بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة ومن أعظم نعمائه نعمة الإيمان ونعمة الأمن والأمان. اللهم أدمها علينا نعمة واحفظها من الزوال ونعمة الإيمان من فضل بعثة النبي العدنان رحمة للأنام عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام وعلى آله الأطهار صحابته الأبرار خصوصا منهم المهاجرين والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد إخوة الإيمان، أستنشق وإياكم في هذا اليوم المبارك السعيد خير يوم طلعت عليه الشمس نفحات من حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم يسمى عند العلماء حديث الولي، رواه البخاري في صحيحه بلفظ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل، وهو إذن حديث قدسي نستشف منه إن شاء الله العبر والعظات التي تنفعنا دنيا وأخرى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، ولا تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما تقرب لي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. وهذا الحديث الذي سمعتم بطبيعة الحال لا يمكن أن يؤول لظاهر كلامه، الله تبارك وتعالى ليس كمثل شيء وهو السميع البصير، ولكن كما سترون له تأويل مجازي لاحق بجلال الله عز وجل وعدم مشابهته لمخلوقاته. والحديث هذا بهذا اللفظ صحيح على شرط البخاري، وللحديث روايات أخرى بعضها لم يرقى إلى درجة الصحة، منها رواية الطبراني في معجمه الكبير حيث قال عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل من عادى لي وليا فقد ناصرني بالمحاربة، وما ترددت عن شيء أنا فاعله، ترددي عن موت المؤمن يكره الموت ويكره مساءته، وربما سألني ولي مؤمن من الغنى فأصرفه من الغنى إلى الفقر، ولو صرفته إلى الفقر لكان شرا له، وربما سألني عبدي ولي مؤمن الغنى فأصرفه إلى الفقر، ولو صرفته إلى الغنى لكان شرا له. إن الله عز وجل قال وعزتي وجلالي وعلوي وبهائي وجمالي وارتفاعي مكاني لا يوصي عبد هواه على هوايا على هوى نفسه إلا أثبت أجله عند بصري وأضمنه في السماء والأرض رزقه وكنت له وراء تجارة كل تاجر. مشافة Aujourd'hui, nous allons essayer d'étudier un hadith parmi les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam authentiques pour essayer d'en déduire les sagesses et les leçons. Et on le sait, la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam est une révélation pour ce qui est de l'authentique, bien sûr. Elle explicite, elle complète et aussi nous fait comprendre le Coran en pratique, puisque le prophète sallallahu alayhi wa sallam était un Coran qui marchait sur terre, c'est-à-dire il avait les qualités
il incarnait les qualités et les valeurs correctes. Ce hadith, il est rapporté par Al-Bukhari, c'est un hadith qudsi, ça veut dire que il vient d'Allah, mais la formulation est celle des prophètes. Il a été rapporté par Al-Bukhari dans son authentique avec la formulation suivante. Le prophète a dit, Allah a dit, celui qui montre hostilité à un de mes walis, à un de mes saints, mes amis, mes alliés, je lui déclare la guerre. Et mon serviteur ne cesse de se rapprocher, ne peut se rapprocher de moi par quelque chose de plus aimé à moi que l'accomplissement de ce que je lui ai prescrit, c'est-à-dire l'obligatoire. C'est plus aimé à Allah dans la contrainte. Et mon serviteur ne cesse de se rapprocher de moi par les actes surérogatoires au point que je l'aime. Et lorsque je l'aime, je suis son ouïe. Je suis sa vue. Je suis la main par laquelle il saisit. Je suis le pied par lequel il marche. S'il me demande, assurément, je l'exauce. Et s'il cherche auprès de moi asile, assurément je lui donnerai. Évidemment, ce que vous voulez entendre doit être interprété de façon métaphorique, comme on va le voir, puisque Allah transcende le fait de ressembler à ses créatures. Et ce même hadith, si vous voulez, il a une autre formulation, chez Tabarani par exemple, qui n'a pas été qualifié comme l'a été qualifiée la première, dans l'Antique. Elle est donc d'arif. Où At-Tabarani rapporte, selon cette fois Abdullah ibn Abbas, qui nous dit que le prophète a dit qu'Allah a dit celui qui montre hostilité à un de mes walis, je lui déclare la guerre. Et mon serviteur, moi je le positionne dans une station, mais il souhaite une autre station. Je le positionne dans la richesse. Il me demande la pauvreté. Et si j'exauce son vœu, sa foi sera corrompue. Donc, je préfère le laisser dans sa station. Et parfois, mon serviteur est dans la pauvreté. Et il me demande la richesse. Et je sais que ce n'est pas bon pour lui, ce n'est pas convenable pour lui, parce que si je l'exauce, eh bien, cette richesse risque de le corrompre, sa foi. Et je suis donc l'omniscient et le sage. Et frotte le iman. Awal ma yanbaghi an nafhamahu min al-hadith al-awwal huwa an lillahi tabaraka wa ta'ala awliya bi ijma'i ulama wa bi nass kitab Allah 'azza wa jalla alladhi bi tabi'ati al-hal yubayyin hadha al-amr في قوله عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون فهو بشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم في الولاية حق يفضل الله بعضكم على بعض في الرزق والرزق قد يكون حسيا وقد يكون معنويا وهؤلاء الأولياء لا يزالون في هذه الأرض ما دامت الشمس تطلع وتغرب هم الدليل إلى الله وهؤلاء الأولياء اختصهم الله تبارك وتعالى بالكرامات كما اختص الأنبياء بالمعجزات والكرامة كذلك مجمع عليها عند العلماء بدليل قول الله تبارك وتعالى حكاية عن سيدتنا مريم عليه السلام ولم تكن نبيا بل كانت من أولياء الله قال الله عز وجل كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هذا يثبت الكرامة للولي وهي غير معجزة ويقول علماؤنا الاستقامة خير من ألف كرامة ولهذا
سورة هود شيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستقيم الله عز وجل في هذه السورة فاستقيم كما أمرت أنت ومن معك ولا تبغوا الاستقامة خير من ألف كرامة. Je disais donc, mes chers frères, mes chers sœurs, la première sagesse, la première instruction, enseignement de ce premier hadith qu'on peut déduire, c'est d'abord et avant tout l'existence des saints. Son existence, leur existence, pardon, fait unanimité entre les saints et les saints. Il y a bien des alliés, des amis, des saints d'Allah qui l'a privilégié par rapport aux autres créatures. Allah Ta'ala, il privilégie qui il veut, comme il veut. Comme il nous a, il a fait la différence entre un tel et un tel par la richesse matérielle, et bien c'est la même chose dans la richesse immatérielle, spirituelle. Allah Ta'ala peut privilégier certaines personnes sur d'autres. Quant au prodige de ces saints, c'est attesté également dans le Coran et à l'unanimité des savants par le verset coranique où Allah Ta'ala nous rappelle les karamates, les prodiges qu'il avait donné à Marie, Maria, qui n'était pas un prophète pourtant. Et donc quand Zacharie rentrait la voir dans le mihrab, il trouvait les fruits de l'été en hiver et les fruits de l'hiver en été. Et donc les savants ont dit que effectivement les saints d'Allah Ta'ala peuvent être renforcés, privilégiés, confirmés par des karamates, par des prodiges. Néanmoins, ils ont dit que la meilleure des karamates, le meilleur prodige, c'est la droiture. La droiture est meilleure que mille miracles. Allah dit dans le Coran à ce sujet, Issaqim à son prophète et à ses compagnons, Issaqim, agis en toute rectitude, toi et ceux qui se sont répandus avec toi. Très important. Et cette soirée, le dit le prophète Islam, et là, a fait pousser les cheveux blancs à Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et donc, ce hadith, il est confirmé par la parole d'Allah également. Les saints, awliya Allah, les alliés d'Allah, aucun chagrin, aucune crainte ne les affligera. Ceux qui ont cru, ils craignent Allah Ta'ala. Ils vont avoir l'annonce, la bonne annonce, la bonne nouvelle dans ce monde et dans l'autre. Très important. Donc il y a bien des saints. Plus que cela, il nous dit le hadith man adani, celui qui est hostile à ces saints, à ces personnes qui ont été privilégiées par Allah Ta'ala, non pas par une ethnie, par une appartenance ou par une richesse matérielle, mais par quelque chose d'immatériel ou spirituel, et bien celui qui est hostile à ces gens-là, ben il sera l'ennemi d'Allah. Allah a dit, je lui déclare la guerre. Wa inna Allah tabaraka wa ta'ala lam ya'zan fil harbi illa l'ithnain, akilu riba. Fa illa taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih. وَإِنْ تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. Celui qui mange l'intérêt usuraire, les intérêts, comme Allah te parle, comme Allah lui dit, comme on lui déclare la guerre, cette guerre peut être aussi psychologique. Cette amertume, cette maladie du ciel. Et le deuxième, à qui Allah et son prophète ont déclaré la guerre, c'est celui qui montre hostilité à un de ses. Ensuite, dans la suite de ce hadith, deuxième grande instruction très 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 importante, surtout pour nos jeunes, le sens des priorités. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ. C'est-à-dire que l'acte le plus aimé chez Allah Ta'ala, si tu veux l'amour d'Allah, c'est l'ensemble de ses obligations. D'abord et avant, l'ensemble de ses obligations. Que cela soit des obligations culturelles, salat, siyam ramadan, zakat, hajj obligatoire, il est celui-là, ou comportementales, la bienfaisance envers les parents, envers les voisins, qu'ils soient musulmans ou non musulmans, etc. C'est cela
le sens des prières. C'est d'abord s'efforcer à bien accomplir ce que Allah tabaraka wa ta'ala a prescrit d'obligatoire. Celui qui m'a entendu le disait à ce sujet, celui qui s'attache au furu', au détail, et il néglige l'obligatoire, il y a dans son cœur une errance, rafla, une maladie, qui s'appelle l'insouciance. Ça veut dire qu'il n'a rien compris de sa religion. Tu le vois s'attacher à des détails, à des futilités, à des formes, en négligeant les éléments qui sont structurants dans cette religion. La prière, on s'entend, comme j'ai dit, les cinq piliers et l'aspect comportemental qui est aussi, évidemment, une obligation coranique. Confirmé dans plusieurs versets du Coran et dans plusieurs hadiths. Très important. Le sens des priorités. Et toujours dans ce sens des priorités, c'est Ibn Aïcha nous dit وَيَحْفَظُ الْمَفْرُودَ الْمَفْرُودَ رَاسَ الْمَنْ وَالْنَفْلَ لِبْحَرُونِهِ. C'est comme le commerce, il doit d'abord s'attacher au capital. Le capital, c'est l'ensemble des obligations qu'Allah t'a donné comme ça, la pression. Et puis ensuite, le bénéfice. وَيَحْفَظُ الْمَفْرُودَ رَاسَ الْمَنْ وَالْنَفْلَ لِبْحَرُونِهِ وَيُكْفِلُ الْذِكْرَ بِصَفِ لُبِهِ وَالْعَوْلُ فِي جَمِيعِ ذَا بِرَبِّهِ. فصار عند ذلك عارفا به حرا وغيره خلا من قبله. Très important. Il n'y a pas de chemin vers la sainteté si on néglige déjà ce que Allah tabaraka wa ta'ala nous a prescrit parmi les éléments obligatoires. Donc le sens des priorités, toujours cette importance à donner d'abord aux choses prioritaires. Et la chose la plus prioritaire, mes chers frères et mes chers soeurs, c'est une action que vous connaissez, c'est une action du cœur. Ça s'appelle al-niyya wa al-ikhlas, l'intention, la pureté de l'intention, la sincérité, qu'il faut émettre en amont de chaque acte pour lui donner sens et al-amal soit qa'ima wa arwahuha au jour de ses l'ikhlasifs. Ensuite, troisième et dernière instruction que nous donnent les deux hadiths que je viens de citer, c'est al-ridha. بما قدر الله وما قسمه الله لك الرضا والشكر على الأنعم التي لا تعد ولا تحصى ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. من شكر النعمة فقد يزيده الله منها ومن أنكر النعمة ابتلي بزوالها من شكر النعمة فقد عقلها بعقالها ومن كفرها فقد ابتلي بزوالها. Et donc la satisfaction du peu que Allah tabaraka wa ta'ala nous a donné. Allah nous cite ici le frère qui est pauvre ou la sœur qui est pauvre et qui demande la richesse. Qu'est-ce que tu en sais? Peut-être que cette pauvreté, c'est ce qu'il faut pour toi. Il t'a donné exactement ce qu'il te faut pour ne pas perdre l'essentiel qui est ta foi. Peut-être que si, justement, tu lui demandes la richesse, peut-être que ta foi va être corrompue, tu perdras tout. Donc il t'a installé dans la station qui te convient, parce qu'il est le sage et l'omniscient. Il faut te satisfaire de ce que Allah te donne, surtout dans ce qui concerne ce d'avant. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a donné un très précieux conseil. Méditez dans ce conseil. Il nous a dit, tout ce qui concerne les richesses de ce moment, les bienfaits de ce moment, il faut voir ceux qui sont en dessous de nous, ceux qui n'ont pas été privilégiés comme nous. Voilà. Pour pouvoir valoriser ni'ma, le bienfait d'Allah sur toi. Pour ne pas mépriser le bienfait que tu as. Si tu as tes gens, pense à celui qui n'a pas de gens. Si tu as une épouse, alhamdulillah, pense à celui qui n'a pas d'épouse, de penser à une deuxième ou une troisième, ou n'importe. Si tu as un travail qui te gêne, pense à celui qui galère, etc., etc. Je ne dis pas qu'il ne faut pas exceller, qu'il ne faut pas chercher l'excellence, ça c'est un autre sujet. L'excellence est une obligation, bien sûr, elle est simple. Mais je dis qu'il ne faut pas s'attacher, qu'il ne faut pas attacher notre cœur aux futilités de ce moment et perdre l'orientation
vers l'essentiel. Donc il nous a dit le prophète, dans ce qui est barbant, regarde celui qui n'a pas été privilégié, celui qui est moindre que toi. Et dans ce qui est de l'au-delà, regarde toujours, prends modèle toujours sur ceux qui sont meilleurs. C'est cela la bonne direction, la bonne directive. Et si tu fais cela, tu seras gagnant ici-bas, parce que tu ne vas pas occuper ton cœur par autre que Allah. Et tu vas être gagnant dans l'au-delà parce que tu as remercié Allah, tabaraka wa ta'ala, tu as été dans la gratitude et tu t'es suffi de ce que Allah, tabaraka wa ta'ala, t'a donné et tu as été satisfait dans le rida de ce que Allah, tabaraka wa ta'ala, a décrété pour toi. Ainsi, tu vas te fatiguer dans ce moment et dans l'au-delà, tu auras les mérites qu'Allah, tabaraka wa ta'ala, t'a préparé et il est le plus généreux des généreux. قول ما سمعوا واستنبع وليكم ولي ولكم الثبات والرضا بما قدر وقصر والشكر على نعمه وآلائه التي لا تعد ولا تحصى آمين يا رب العالمين. الحمد لله الواحد بلا عدد. الحمد لله رافع السماء بلا عدد. الحمد لله لم يولد ولم يلد والصلاة والسلام على المبعوث بالرشد وآله وصحبه ومقتدي إخوة الإيمان. كلما شكرت نعم الله تبارك وتعالى كن على يقين أنه سيزيدك منها وأن الرضا مع الشكر. Plus tu remercies Allah تبارك وتعالى par rapport aux bienfaits innombrables que tu as, tu mérites dans ces bienfaits. Plus il t'augmente dans les bienfaits, il t'enracine dans ses bienfaits. Plus tu fais preuve de négligence et d'ingratitude vis-à-vis de ses bienfaits, plus Allah tabaraka wa ta'ala te délaisse et te prive pour que tu puisses sentir ce que veut dire la privation. Donc faites très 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 attention parce que les bienfaits d'Allah tabaraka wa ta'ala sont innombrables et on doit remercier. Et j'ai déjà parlé de cette station de choc, de gratitude, de remerciement, qu'elle ne se fait pas uniquement par la langue, mais également par le cœur et par l'action, le service au prochain. Nous avons un exemple, parce que l'Ikayat au Kouwe Erdad, la Bouddha, l'Akhtima, le Kessa, tu vas lire le Naya, Amr Ladi, Takalam Naya. وتكون إن شاء الله بلسما وشفاء وعبرة وعظة. وهي قصة ثعلبة بن حاطب الذي نزل فيه قول الله تبارك وتعالى ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاه من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلف الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ثعلبة بن حاطب هذا كان فقيرا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هدوا معي يا رسول الله إني أريد أن أكون غنيا ثريا. ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له يا ثعلبة قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه. L'exemple ici est donné par un certain Thalaba ibn Hatib. C'était un pauvre. Il est venu voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et on sait que les prophètes, leurs vœux sont exaucés, 100%. Il est venu lui demander, non pas d'être au paradis avec lui, non pas son amour ou l'amour d'Allah, non. Il est venu lui demander quelque chose de ce moment, il est venu lui demander tout simplement d'être très riche. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, qui est en connexion via la révélation avec Allah, tabaraka wa ta'ala, avec les paroles d'Allah, avec ce que Allah tabaraka wa ta'ala aime pour ses serviteurs, il lui a dit oh Ta'alaba, un peu de bien d'Allah tabaraka wa ta'ala, que tu peux valoriser et remercier Allah pour cela, est meilleur pour toi que beaucoup de bien que tu ne vas pas sur. Et Thalaba n'était pas satisfait de cette réponse. Il est revenu à la charge. Revenu à la charge plusieurs fois. Et le prophète a répondu
et il lui a permis, il a demandé à Allah tabaraka wa ta'ala que ce Thalaba soit riche. Et ce fut. Et Thalaba fut le plus riche de Médine. Et Thalaba, qu'est-ce qu'il a dit ? والذي بعثك بالحق لئن رزقني الله مالا لأعطين كل ذي حق حق فدعا له فأصبح له غنم تنمو كما تنمو الدود حتى ضاقت في المدينة فنزل واديا وانقطع عن الجماعة والجمهور Ce talaba, il a dit au prophète, si tu pries Allah pour toi, pour que je sois riche, je promets, je m'engage devant Allah de donner à chacun son droit, d'être géant. Et Allah lui a donné beaucoup de richesses, au point que les moutons qu'il a eus se sont propagés dans les vallées de Médine. Il était le plus riche de Médine. Beaucoup de biens, machin. Et il est arrivé ce que le prophète ne s'est pas craigné. Ce monsieur a rompu avec le groupe et avec la mosquée et avec tout le monde. Ça l'a occupé à plein temps. Et le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, en voyant cela, il a dit, Ya Abou Hassan. Et il lui a envoyé deux personnes pour récolter la zakat parce que c'était le temps de la zakat. Ça va. Et là, Thalaba fait une réponse très insolente. Écoutez bien. قال ما هذه صدقة ما هذه إلا أخت جزية فرجع حتى أراها الله te donne c'est bien c'est pas des biens à toi c'est Allah qui donne tu es juste simple locataire simple gestionnaire simple vicaire khalifa donc quand le prophète Muhammad lui a donné lui a envoyé ses collecteurs pour qu'ils puissent faire le bien, faire cet homme qui est un investissement rentable avec Allah Ta'ala, qu'est-ce qui s'est passé? Eh bien, ce monsieur a montré de l'orgueil. Il a dit, ça, ce que vous me demandez, c'est pas une sadaqa, ce que vous me demandez, c'est la jizya. Vous voulez m'humilier, c'est ça? Parce que c'est mon bien. C'est devenu son bien. Attendez jusqu'à ce que je réfléchisse. Et là, Allah Ta'ala a révélé le verset que vous avez entendu en arabe qui dit et parmi les gens il y a qui s'engagent auprès d'Allah si Allah leur donne des bienfaits alors ils vont donner en amal ils vont être vertueux et quand Allah leur a donné de ses biens ils se sont détournés de leurs promesses et de leur engagement ils ont montré de l'avarice et de l'ingratitude et Allah a mis dans leur cœur, de l'hypocrisie, il a scellé leur cœur jusqu'à ce qu'ils le rencontrent. Après, quand Thalaba est revenu un peu à lui-même, mais je pense qu'il n'est pas revenu à lui-même, il est juste. Il a essayé de faire preuve d'hypocrisie, il est venu chez le prophète Sema avec un peu d'argent. Et le prophète Sema a dit Inna Allah mana'ani an aqbalani. Allah m'a empêché de prendre de ton argent. Garde tes biens. À l'époque de Abu Bakr, Thalaba est revenu pour donner encore la zakat à Abu Bakr. Abu Bakr a refusé. À l'époque de Omar, il est revenu à la charge pour donner un peu d'argent. Omar a refusé. Et ce fut également le cas de Uthman. Et ce Thalaba ibn Hatib est mort à l'époque de Uthman ibn Affan. Et vous voyez la mauvaise fin. La mauvaise fin. De ceux qui ne sont pas satisfaits de ce que Allah Ta'ala leur donne, et ceux qui trahissent leur engagement avec Allah Ta'ala, et ceux qui croient que ce monde est éternel et que leur argent va l'éterniser, va leur donner l'éternité. Donc il faut prendre ce monde avec mesure. Ad-dunya mal'ulatun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa 'alimun wa muta'allim wa law kanat ad-dunya ta'dilu 'indallahi la haba'udati لما أعطى للكافر منها جعتنا اللهم يا أرحم الراحمين يا مقلب